Karbi Anglong Karbi Anglong is becoming a super state. Not only autonomous state, Taru Karbi Anglong is becoming a super state now. Sir, Article 244 No, it has become a super state now. BJP Sarkar ningkan capture ida pita Karbi Anglong aradakar hemprek pangsamri seta election manifesto alongke kaiketa cepak langdun. Bharatiya Janata Party thihek pen BJP Bharadadet along BJP pen Sarkar nangchari long lote Karbi Anglong lapen di mahasa aparman akar inai hemprek nang pipon pupu kedamtang surihini ra kri plianingkan Lok Sabha election kedoahut Karbi Anglong lapen di mahasaw arat aphantok jerpen lo nang palilo lason taksi Lok Sabha election kipadupon bom aporahut kedamtang herea chikloni phaing korapho surihini ra sirkep aningkan kheronia long BJP asongja pomate minister barim LK Advani nang sunsi BJP party jongsi Bharat adet chari long lote Karbi Anglong lapen di mahasa farman kar inai hemprek nang pachun pipopu lamchak pitekanglo lason taksi kedamtang surihini ra kre plianingkan lithota Lok Sabha election petopon bom aporahut vosika chikloni phai trok siarni surihini ra krepli aningkan dokmoka longta BJP asongja pomate non kikhi bom Defense Minister Rajnath Singh ta nang sunsi Sarkar jongsi BJP charilong lote Karbi Anglong lapen di mahasa akar inai hemprek nang pipopu lamchak pitekanglo. बहनों भाइयों, अब नरेंद्र भाई मोदी भारत के प्रधानमंत्री बन गए। दुनिया के किसी देश की हिम्मत नहीं है कि भारत की ओर आंख उठाकर देखने का साहस करे। 4A को इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए यहाँ के लोगों की मांग। मैं ये कहना चाहता हूं कि आपकी जो डिमांड है हमारी गवर्नमेंट बनाइए और हमारे कैंडिडेट जयराम को भारी मतों से जिताकर यहां से भेजिए। हम इस इशू पर बहुत ही सीरियसली भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट विचार करेगी, ये आपको भरोसा मैं दिलाना चाहूंगा। Hemprek aputhak BJP party pen lamchak kipitang ningkan kep plengdet apita Karbi Anglong lapen di mahasa akar inai a hemprek pini arni anta pachun thekthede seta mai meeting alongki hemprek alam kaning jeting nene nitum a sarkar pensi hemprek kewanji pupu lasi laswa teng pulotangte hemprek alam ke central minister atum pensi pachobai pulotangte Ladakh state district along BJP asongja poatum hemprek alam ningjarat ke na hokta ledam de dajiason Karbi Anglong lapen di mahasa arat akar inai laki articles 244A mate hemprek henlo hemprek laki Karbi Anglong lapen di mahasaw arat atum avibong lo pule hok data hinone athe hemprek amen pen kache song ajok pinang anatum ahemarit kanahok lapen penang anatum apranamui ke damnang atum setami dolo bonta BJP atum sarkar charidat api antale Karbi Anglong lapen di mahasa arat akar atum aphan ke chaptekang alam the chipaklen plesi rongro ki joyason pinchong Karbi Anglong is becoming a super state. Not only autonomous state, Taru Karbi Anglong is becoming a super state now. Sir, Article 244 No, it has become a super state now. Laswalo lang ikta laswalo kopialo lo komada tum si kilo lapen komada phan si kilo laswalo lake kedamtang arua chikloni phai trok arni surihini rakreget hom aningkan MP barim mate Bharatiya Janata Party National General Secretary Tapir Gaon pen hemprek aphan bangso puthak lamcha kipialo BJP Karbi Anglong district amaiphu arun terang aphan kelo alu laso alu along hemprek aputhak ketok lapuson hendo tu Sri Arun Terang President BJP Karbi Anglong district Dipu Assam. Dear Sri Terang, Honorable Sri Rajnath Singh Ji, the President of BJP, while in a visit to North Kachar Hills in December 2008, has declared in public meeting at Haflong that his party would take up the issue of implementation of Articles 244A for the Two Hills district of Assam when in power at the center. The senior most national leader, Honorable Sri LK Advani Ji, who has declared in an election rally at Kheroni on 25 March 2009 that NDA would seriously
take up the issue of implementation of Articles 244A for the Two Hills District of Assam when voted in power at the center. In view of the above statement declared by our Honorable President Sri Rajnath Singh Ji and a senior-most national leader Honorable Sri L.K. Advani Ji, the undersigned do hereby reascertain that the BJP party is still stick to its commitment for creation of a smaller state, including the implementation of Articles 244A of Indian Constitution for the Two Hills District of Assam. Khirunia longta ipechal se songa hin vote kere kamai kedeng BJP Congress ASDC voters kang right to Kopili constituency ke parlo Khiruni High School pathok lamalong ipechal se songa long BJP Congress ASDC songa tum ipechal se songa long chipa oktut Labang so mayalong kaduk kabe bang pharoga thomra bang ingkoi rapho ipechal CMP candidate jai kathara redeng dengpon election jay kathar pahay na ma MP election jay kathar pahay na ma jay kathar long le jay kathar long le jay kathar long le APHLC long le APHLC long le Chik Sidhu long le Chik Sidhu long le Chik Sidhu long le Samsung Terong ASDC pen, Sekari Tifo BJP pen, Bidaram Dera Congress pen, Babu Terong ASDC pen, Kangbura Terong ASDC pen, Ken Singh Terong ASDC pen, Mongol Singh Terong ASDC pen, Rajen Terong ASDC Ahomostilong kedo akar bi la pen tribal ara atum kado ka pen kon pharo ke thomra kon khokep susi akar bi la pen tribal atum la APSLC long pini chepa kon tanglo ki wangjir ni ta la an susi minutum pen puisame APSLC phat pahai dia phana bangke sai bang claim ponpo la pen hai vek nang jipu abang sung timang kan sinyil tum arok kan dam Kopi parti pen mana? Congress pen banglo BJP pen banglo la pen AFC pen banglo kado pen bang kon kharo ke thom sose Hedi 325 bang don pharo ke thomra ingkoi rapho la ake onge BJP sai selu afrange BJP non APHLC chaplang at la pen ASDC pen tado la pen Congress pen tado Sarla pini nang lipan ronghang longbong ben nang lipan nang hang putha nang li dam lama dam de ma lahaya putha nang li ra theng ko election hot ke di amasi lage election pulote ilitum ahok alam ben ke election ka declare arni pen ke ilitum kaddo ko beta Chief Election Commission of India arum si ilitum do alang litum alam se arjunangi lama si election yang kan nili ke ini ta candidate party amuni ang nili tum arjunang muchot lo ason kapre ke nili tum non matha un nomination process ka jujelang penap si juji penap baji ke thom si juji baji ke thom gali baji phom alom an si juji election process nomination ki pia process ta la si nili tum richo ke haya long ke pini dam une der lo nili sithi si toy thondom dam lo ilum Vikram Hansia ke hai la pen David Kathara ke hai tum si arideng richo ke hai long thondom lo ni tung choning ri ke chiklo jon homoy nang pitha apor nang pitha pho ange nili tum dam ji chingki dam ji lage jada lam se sarang le tum la non namat rat pen bate na son se thelong lo APSLC pa party lo non regional ka sab kang tang chat la se regional party mo penang le tum pano ning chi thela ke hai ye phat non la SMP election lo nilitum kama thake non ke hill tribes hiana two hill tribes kilonjia ohomia kape adivasi lo ke di la ben akaprek anatho bang akaprek anatho bang halage tribal kalia tu lake halatum non ke bang mi tu mane abinong ke bang mi sai selo la tum non six schedule declare that of ke bang halatum bang ki tu si mathal la pen nitum highway gi tu si mathal athema inglong arat la pen
Kilonjia Ohomia Adivasi atum anta kiring dia panke along le kache raje pange ingtung gedi BJP atum Congress tum ke nang tum along le nang rai PG nang tum khei ring nang ji puge ningje je ke la tum ke claim ke la tum ke la si schedule ta ot high headed loke la si eviction ta VGR long benta eviction ta high headed loke BJP Congress tum ke nili tum mange eviction ji ke la pen autonomous state ta ni tum mange hang vek ji la pen pelong vek ji ke ni tum mange APHLC sartang de non la BJP tum haider lo bole de non ke dom nili tum ke haider lo po bang ningje ta tum te de lo la tum rem po ke kali jong si alaw tum hai pon lo la so hai no re mota election ni ma election se la so la ke chini lo lo ke eviction se la si nili tum mana pe hai populo ke rata tum Khiruni Penrens News Fast Kuligaon ching riklabasa hemalong APHLC pen MP election na puthak chithan chepari kangdanga mai kangni Patumini Pai Troxier ni Jangmia Chiklo number 21 Borjan Constituency ke parlo Kuligaon ching riklabasa hemalong APHLC atum ke claim kidam MP election na puthak chithan chepari lapen jakong chepharanga mai kangni po Labang so birta long si nilitum news fast karbiang long ke claim abang phu Borjan apherang ke harsing terwan pensi ahok pedalam thi ribdunlo Labang so jai mekedeng pon Kuligaon polling station right wing left wing board committee chelang pet pensi mai ingni ponlo Labang so mayalong ki sontok bi pensi mai tori ponlo Lapen aluhisar po man penchetong dun Samson Teron Bokajan LA mai phu lapen Pranjal group Chunbang lapen Bokajan women wings Chunbang phi Kache bepi Borjan women wings mai phi Basapi bepi lapen Pinang an PS committee atum chetong donlo Lapen ronga sar adon tu special service sang ho an Karbia po hopen Archoponsi mai RDP donlo Maya long Kuligaon PS committee atum pen puthot anso se ke claim ke dampa mecha phan bang phuta me chingwai ponlo Lapen ke wang MP election aputha chepahai vek cha phan chethan chepare ponlo Lapen women wings pen basapi bepi pen tame suar lopen cherap chetudunang jipu bidi sore chethan chepare ponlo Adon thu Bokajan LA mai phu Samson Teron pen tame MP election aputhak manghu hede cha phan tame than pare te kanglo Lapen lower on Indian Constitution lapen 6 schedule aputhak chethan chepare ponsi me sen pen mai pachun ponlo Kopia posi APHLC pan vote pinang kok polotang te ratum chingi nang ji ni pan ni tuma pan APHLC pan vote nang jok blok ba vote nang jok noi poke lake akar sikalam chingi nete pini nang jok blok po monenge chingi lo lagi nasini tum kache song lapen ake mang alambang klar et pen chingi lo polong te lake monon phi pandan nang che song nun tek po la hai pothak sin tum pini lada kaching wai pot awareness sarang de ke wang jilang da min la boson mai bi ki the tum son kaching wai son du masara chingrum je ne tum Borjan Constituency pen kaching room ta do lapen mass joining ta me do non prabjin pen la nili me thang homosti long lo senior citizen atum retired atum aning nang kaching samdon pen ning ache the pen atum hi hata nili phan phone nang lo ino da la ke ex serviceman lo chiru se nili phan phone nang call nang ching ki bom mat chiru bom Kupi pasi doyoi ma po phige ni che khangon edelo mane APHLC tum kache song nang ke japon na ka sar jaga thar pen ka do ka be nilimen pusi nang li tum ka do ka be ke theding nang japon po ning ching sampik pusi chiru set sosar bura la ke alangli rong ke ladak hanjang lang so mal de asi pinap de galang tum ma joining don plik ke bra ke thomne do ang ton bas nang dun et adon abang khu gali adon na phai bang si don plik ke bra ke thom bang do la tom bang nang dun et Tangte Borjan rap hanale so mai long chitong lop nei pusi message ping tu manangli la Borjan arat kalang lo athema daksi Borjan constituency long si mazoning bi apot nang chitong don lap nang po athema itum along rikivir ke EMCM atum jok logi pukali dak arleng the ki ding ki bi ki thi tuman dame jong si ki sungben jok nai polotang te lake itum a hok lo bang phukang vai bai tuming vai pa minang po la ben la so meeting long ka break political racharia songali APHLC long ke mane development nang people he read lang mi pe di la hai ki chak tap kali hai det sin tum jakong government ben che danun si tum ake sar jaiga thar pan parliament long toidun si hadak si pache danun si tum jakong wan unji la si non ong dung atum ke people si chak tabra relo nili borpung tarapung an si long ni awareness tu tikang alo da las de hadak arar tumanda pulo
towar nang ipiji puke apong lo sarnang chak tekan sutami pipi lasi lason cobai ong posinon ke model code of conduct isi election kipat dua long isi choklim apuna chak arone pinchong do sarkar pen lasi hala bangso model code of conduct ateng pen ke lam ke thana hud me lang de ration card towar nang pipo pu ninjilong le ruling party tu laso posi hala ratum ke ako luthulipu ako la tum hanse vote pilipu laso posi lason ko mane BJP tum tame mane kaning je dokok lo tangte model code of conduct ateng pen la tum mane case du non head jong recently Assam arlo tame BJP tum han lason model code of conduct karkana ajok di urunodoi pipine sekiron lasi lahai ronlong le lahai men pen therlong le self help group men pen lahai poisa nang pi bu pen therlong le lahai jong si dokok lo tangte lake latum han disqualify pan changes dokok lasi pinangan hini application le elo non election commission of India lo lasi action bang latum ku pitong en pone mo porsi la bang than po sar ne ki jutsi nali ki hai phan ning chi thedum sanon pen APHLC ni dom kapuria tengte highway ko pineng ke athema kopi bosi hainang ko kote rat atum kisung hedi ho apong mane hopik lo emege theng lo het non nili dak se kar jab lo non itum solar alarm kaida jur ni di solar alarm monon phi ke itum town expansion of han ke puga belo development son anda memo halapu border situm degat po tame non solar project nang bi pena jok non ke hada ke do ke thir tanga tum phan moke tharli po la tum na lo ke do poke de la son si chipadat bom la pen la son taxi long lega cho jor du piklang ni puet edet po marat long ri phan lok si 6000 plus along le cho jor det lo 6000 plus non remaining ke 10434 square kilometer pen apot 3000 plus along le anvel no ile tumari deng ke do la habitation of han hem ga choki ma phan la pen non reserve kali along le hedi kado be pangrum pet pen lan baksi do lo itum ari deng Jingthong MAC constituency angkang langtuga pam arong Chandra Be ki doki thaga hemtun me chopi dera jok MAC a visit krophan kerap kacho hangpon West Karbi Anglong 3 nong Jingthong MAC constituency angkang Morinto hawar langtuga pam arong Chandra Be ahem patumianar lopor phai krehini apor alom kopi ko son penluni inglong arit meke kai pena jok ko son penluni hemadung an nangle roga jok kopai kilang no pena jok Chandra Be ahem me chopi de meke chulong pinang ana hormu kana hok dun dolo son sining kana kang thim ke chunang jia sok sang hanso lapen arphek pen chenglok ningkan esek pen kachubir tia tangka suri phokep sose me chopon pidetlo lapen kapre hemalong ke do hormu pusitami hem me ke chualong na hok dunlo la son si labangso Chandra Be hem ke do ke thaka hem tun me ke chopi chot takali pinang ana hormu ke hem me ke cholong si pinang an ke na hok kana hok dundu piklo lasi Karbi Anglong arat pen kedang lok Jingthong constituency MAC avijit krophan nangra vek thapusi kopai kelang no pen kisung ke phowek ahem tun ahem phu rani ingtipi ahin pen kachuning ri padu room ben yada pitalong lelo Kuli halong kan pen Robinson rom news pas Karbi Anglong yatta long lelo agom si cucin ne det ke arbum pen sidang hir na Jadi semet pet pen kopi apa sila so me nang cui long pop lo tan beki thate. Ini terlalu lah, teman dukok bang mami kaya, mi tong nang pluset ni pine thang tom sini ni antan, je bujari dun tu sik ad lo, suri po ajarong pen, la tameng cuci dah lo lah hai cuma that lo, la rit me kaya cangdet si, bujar dun tu sik lo, okay, jen tak leng lo, mana? Karbi Student Association KSA Hamren District Committee pen ASDC atum Chelangsi Dongkamukam Irrigation IB asai hemalong Kaching rumamai kang nipon West Karbi Anglong Dongkamukam rong sopialong kedo Irrigation IB asai hemalong Karbi Student Association mate KSA atum pen surihini rain kora planning kan MP kiliga pharman kosonsi Karbi lo charlia song pen kachirap kachitu dunang jima Pusi KSA ASDC atum Chelangsi chingbai chingsai amai dengpon lapen koson si KSA pen arol ke ple dunang jima 1986 aningkan 17 Mea Chiklo Karbi Student Association KSA pen setame me thang setame solajong
asong party donangji aposi methang asong ja pua phansi kachapahai dunangji ma lasi parliament kethom along pado dunangji ma puthak pinidong kamukam irrigation IB asai hemalong maideng ponu lapen pining surhini rankora planning kanke MP kili kachepate dunjabang phukang waya hut pusetami Karbi Student Association mate KSA Hamren District Committee penke Lapu Regional Party mate ASDC asong pen kachetoidun Jotson bea phansi cherap chitudun popusi KSA Ramsing tok bia hin pen thanpon kedam tang ansetame kaprek political party atumke BJP Congress atum setame hemprek ke wan thek thelo ahok pera song pulotangte ASDC asong henlo pusi thanpon thu lapu herangke pen karjupana hot setame KSA Ramsing tok bi pen ke thanpon thu ateng pulotangte APHLC party atum setame ASDC asong atum mate regional party dokok apike APHLC a party atumke Regional Party kali lake Radaphan kapamang hupon athe non MP kiliga pharman nomination file ahut setame independent party pusi ketok lake daksi thek daglo tangte nona hok pet alamthe karju ponlong ji aphan non elitum KSA Ramsing tok bia hin pen klardak alamthe arjupon senang ASDC KSA KNC Kachisong Ajakong Lapen non tabasame ASDC candidate han kape remji phanabangsi APSLC atumabang same jai kathar basame karbiang long arar phan pamanghu lapen labangso riso ejang mate karbiang long sarfu la mane voters ke doan mate alang tum voting rights ke doan tum hanabang ke kapamanghu si mane regional ASDC political party aphan nange thak dun pen mane BJP a party aphan national political party BJP aphan ke pahai APHLC a party aphanabang ke alang tum han ke putot alang tum han ke pusit alang tum han ka sorsar laku alam ki kali seme alang tum phanabang ke rat si thek rong lo je alang le tum bang ke labangso autonomous state demand committee di autonomous state demand committee thihek men ASDC regional political party do kok pensi alang litum bangke non APSLC si regional political party pu radalong ke dam ka pamanghu sami alang litum ke piniar nianta alang litum ke recognize registered lason political party ke takalilang alang litum non nomination ke file sami independent besi ke lang ke lalo lasi udang lo pulutang te APSLC tu mangke alang letum plan rapet darapet asongnya po angbong anta alang tu mangke kaci putot kaci pusit alang tu angbong anta guson mapui kacing hon seroy ebe alang tu mento cidia seroy ebe alang tu angbong ke claim tam ta ceton te son si theklong lapen guson lason ceton te puluti ile tum akarbi arat ke tu anaphan alangli inur MP kuson si alang li rat pon keja pon theko alang li rat kuson si alang li pachingri pon theko la solam lo he lasi eson alam bang ke lalo nili pudakji alam theke lalo APSLC ke nilitum extra labangso parliamentary labangso kachesong ASDC KSA KNC labangso hemprek kachesong ajakong risoi jang to phon ajakong nange thak dun kusi alang li phana bang ke jong nangkok bujai kathar phana bang ke lalo isona bangke lalo alang li kupia polonte ASDC political party doko ko FPC kupi polonte APSLC mahang bathek dalang kente lasi ladak bangke labangso regional political party nang ke thak loge bangsi karpilo chali asonga bangta aru arim mate affection bangke nang je thak dum doko lo lasi nona bangke ladak bangke kipudamji bangke lasi national political party BJP a party lapen Congress a party ke ilitum aphan ke hempre ke nak bijak thelo pun ilitum chini pamekasi lasi non bang ke ilitum bang ke hala Jharkhand long lapen Telangana long ilitum la alang litum aphan ke pi hempre ko same alang litum hala dak alang litum asongjapu mate alidar so tung bang alang litum bang ke pilo alang litum la arpu ben same alang litum chethan hai same alang litum bang ke dak karbenglo autonomous council MEC pen kecheng lo EM CM MLA MP dum same alang tum hempe ke farman ke alang tum arpu pen alang tum kusun mapi sunai he alang tum arpu pen je thana he
lasu posi piniar ni enta eletum Karbianglong West Karbianglong dimaso lapen Karbianglong rat kemang hemprek abang ke eletum piniar ni ta chunche derlo laso jok sini eletum abang ke eletum ning tepik alang li ke kedamtang ningkan trok to alang li ieman lo lapen ako CM tamen ningkan pliman lo alang li ke haisar Johnson be alang li ke piniar ni ta National Political Party ka chingbi du nawe Congress long ta dunde lapen BJP long ta dunde alang li arjap thip alang li phan ke pudang lo bulate inut CM ke mantang bang lo bulate alang li ke ahem ke mesian ave arit ke mesian ave longle phelang ave diporong supilong same alang li methang ahem alang li ke do hemanta ave alang li kona ne department quarter ahem long sike donang jinso me alang li la ar phan la an ka sacrifice lapen alang li ke do hosi ilutum la independent day hul punuli punon republic day hul punon national flag ke alang li ke do CM ke do hosi ke hoskang long cheng lo lapen MOU power pang alang li si check exercise kang cheng lo lasin niltum non daning the alang li jong si haidet lo tang te ilutum la adui hoya kisung bang ke cheng lok ilutum Karbianglong West Karbianglong Dimaso lapen Karbianglong rat akemang hemprek bersama alang li parliamen session along alang li